Karbi Anglong Live kelang aphan kardom pajirlo. Non neli dak kedo lake Rongpangbong, dak Dilaujan along, dak Terang hem along kedo. Nelitum nangkahumri jasemet lahenlo, je non het jong APSC a-exam along pen banghini ingjir atum labangso asatlang undun. Lasi non ladak Terang hem, dak Mojadar Terang hem si nelitum dolo. Lapen ladak pen inut ingjir nelitum non chetongdamji, alangli lake Rupmili Terangpi. Alangli labangso exam ke-undun aputhak alangli pen the theni nelitum chehut chiput lapuson padoji, lasi nanglitum nanglang tha. Non het jong APSC exam along nangli satlang ke-undun pulo, koson nangli feelings kematha? Non mat ke I'm very excited. Lapen ning arong-olo. Lapen ke lason mane Government of Assam aphanta I'm very thankful. Je mane la-an transparent pen la-an mane apor ateng pen la exam conduct lo, result ta piponlo. Lasi mane imethang chipaduk pensi la mane chipa-undun longlo amatsi ning charong-olo. Anke lapen anparta maju aphanta choningri nangne ba tangka pen ta lin nangne, ajat nangne, lason son netum ason son aspirant aphan ke lahenlo mane it's a very big thing. So lasi ning charong-olo. Accha, labangso kacharli asai ahut nangli koson son la kacheface nang nangli, kosonsi nangli kematha le nang koson? Kalang. Actually, laso exam ke non menmen kamatha pen de kipidun kali. Mane aphrang ta tipni lo. This is mane labang ke third attempt lo. Laso aphrang tipni mains an undunlo. Po la mains alongsi mane pini det titilo, chingthang lok titilo. Sitame non thu abang ke arnam kanghonlo. Amatsi kadokave hirjume pen ma non thu abang ke undun chitlo pusi ning aronglo. Ante non o kemi ariso ejang aphan nangli kopi message piji? Accha. Non ove kimi aphan abang ke lalo je mane neli matha abang ke non next pen ke Karbi Anglong pen pusitame ba inglong aso atum putame non Karbi la Karbi atum tame do-opo pusi ning mathalo, athema non pen ke every year si exam conduct po. Laso aphrang abang ke lasonlo every 5 years, 2 years, lasonsi mane a-post abang keklang. Ta non abang ke yearly si conduct po pusi, lasi non abang ke ansose si mane ongpo. Lasi ne kipuji abang ke mane preparation abang jongsi prepare ji pulo tangte kecheng pen prepare pameka nangji. Jongsi ke prepare pamekalo, chipaduk pameka, anke lapen patience do pulo tangte unvekji laso exam. Alangli henlo, itum ingjir Rupmili Terangpi. Non alangli chor do, alangli chor aphan the theni arju ponsinang. Kematha non? Ining arongpik anlo, alang kachipaduk ateng pen kopima kemang, laso ateng pen alang tame ta longdunlo, anpen alang aphan ne ning aklong pen tame kurvangthu pajirlo, je netum Karbi Anglong along tame ba netum akhei aphan tame ta laso arpu deng pen rat aphan kechari ponji aphan, kechari pameji aphan tame ta nete choningrilo, anpen te ining arongpik anlo pini arni ke neli ta. Alangli lake alangli chor, non alangli sarbura do, sarbura pen the theni arju ponsinang. So alangli satlang undundetlo, nangli koson matha non? Kardom nangtum aphan. Aphrangsi ahoklo, asarbura ateng pute neli son pason ining karong ma chipu thekthe. Ahok alamlo. Je neli sopi, je alangli non laso asatlang along chepalongdun abang ke di nening karong parpiklo, ke nanglitum ahirjume pen, rat ahirjume pen, ba amena akenirit amena chipaduk pen chepalonglo. Esa sarbura abang ke di ning chaparong ma chipu thekthedetlo neli ta. Ahok alamlo abang ke di, ho. Non alangli ke lake, alangli sarbura lo, non alangli sarpi dolang, alangli pusitame the theni arjusinang, alangli kosonlo ne non alangli arjusinang, ilitum theklongpo alangli. Langlo alangli sarpi lo. Kardom, neli men Rengka Rongpipi, neli Rupmili asarpi lo, lapen ke aphrangsi neli Karbi Anglong Live aphan kardom lapen chorolo pini ladak nangkahumri apot. Pini neli sopi APSC chepa-undunsi la DTO a-post kelongdun ke neliphan ke isi big surprise lo. Athe pima alangphan itum pinan chopi-etlo, sa pinan chopidet pen aphi seta alang la-an kachibor-i pen laso a-post kachipalongdun thek, kachipa-undun thek aphan apotsi nelitum ning arongpiklo, proud piklo, lapen ke laso ke-undun ke Arnam ahirjume lapen kadokave don rap lapen nanglitum ahirjume pensi kelong pusi neli ning matha, kardom. Lo, alanglitum a-family lo, lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Live ahin pen tame ahirjume pajirdunlo, alangli ansose aphrang aphrang deni aphan lapen Karbi akhei aphan alangli, lapen alangli porial don rap kadokave kachelang lapen kanghon lapuson kipi thekji kachethan chibum pon thekji aphan. Lasi la-ansi nanglitum aphan paklang cholo, Bokajan pen neli Anando Terang, Karbi Anglong Live.